ဟုတ်ဘလူကူးလဲပေါ့ဒီဘူကနော်ဒီဘူကဘလူကူးလဲဆိုလို့ရှိရင်အစားတောက်မစမ်းရှင်းတဲ့ကြီးတွေကနေကူးနိုင်တယ်မစမ်းရှင်းတဲ့အစားတောက်တွေကကူးနိုင်တယ်ကျွန်တော်ခန္ဓာကိုယ်အထွတ်အထိပ်တွေ့ရတဲ့ဆင်ကူးနိုင်တယ်မစင်ရတဲ့ဆင်ကူးနိုင်တယ်ဘောနော်ဘလူလူတွေမှာပို့တွေ့လဲဆိုလို့ရှိရင်အသက်သိကြီးတဲ့လူမှာပို့တွေ့လို့အမှန်တိမကန် Now, the Anema, do the Amyai bounded on a book. The Dumyanang and Yoyabu is in the quarter of the general Shia Jaro, Enong Jale, Viva in Mabendi Jar. Through a Yoyabu is that the Dita Akani Ejara, General Mangore Golo, the Kanema of Yon Ejara, so Mizazu, Miareha, two Tata Nidehari, Mapovido, Pitte. So, ကျွန်တော်နိုင်ငံမှာတော့ဖြစ်များတော့เนาะဘယ်လောက်ဖြစ်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်နိုင်ငံမှာ80နဲ့80ရခိုင်နှုန်းလောက်ကအဆန်ယောဂပိုးရှိတယ်အဲ့ဒါကိုသတိမထားမိကြဘူးအဲ့တော့ဘယ်လိုတွေဖြစ်လဲဆိုရင်တကဘာလုံးမှာဖြစ်တယ်မဖြစ်တဲ့အတိုင်းကြီးတတိမမှာမရှိဘူးအသက်မွေးပြီး6လအနေပြီးတော့သေတဲ့အချိန်ထိဘယ်သူမှမဆိုဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတော့အသက်အရွယ်မရွေးလည်းဖြစ်နိုင်ဘူးဘာသာလဲ မကြီးဘူးအကုန်လုံးဖြစ်နိုင်တယ်။ယောက်ျားမိန်းမခွဲသလားဆိုမခွဲဘူး။ယောက်ျားအောင်မိန်းမအကုန်ဖြစ်နိုင်တယ်။ကလေးရောလူကြီးရောအကုန်ဖြစ်နိုင်တယ်။အဲ့တော့တိုးတက်တဲ့တိုင်းပြီးတော့အင်္ဂလန်လိုနိုင်ငံမျိုးအမေရိကလိုနိုင်ငံမျိုးတို့မှာသူတို့လူကြီးရဲ့90%ကနေတော့အဆန်ယောဂပိုးရှိတယ်။ဆိုတော့ဖွံ့ဖြိုးဆဲနိုင်ငံပေါ့နော်။ဒီဘက်တတိယနိုင်ငံတွေမှာတော့80%နဲ့90%ကနေတော့ရှိတယ်။ကျွန်တ
ကျောင်းဝင်တွေတော်တော်များများလည်းဒီပိုးကျောင်းဝင်ဆိုင်ပြီးတော့မပြောနိုင်တဲ့အခါကျတော့ဒီပိုးကအကျဉ်းချုပ်ဖြစ်များပါတယ်။တော့ဗမာပိုးတွေ့လဲဆိုတော့မတန်ရှင်းတဲ့အစားတောက်တွေမှာပိုးတွေ့တယ်။လက်နဲ့နေထားတဲ့အစားတောက်တွေ။ဒီမှာအစားရောဂါပိုးပိုးတွေ့တယ်။တော့ဘလူအစားတောက်တွေကတားနိုင်တယ်ပေါ့နော်။ဒီနေ့ ဒါရဲ့အန်ဒကတ်ဆိုတော့ဂရင်းတီတို့တောက်တဲ့ယူနီဂျန်တချို့ဒီသားတွေမှာဖြစ်နေတယ်။ရှမ်းပြည်ဘက်မှာတခါအစာပေးတောက်လို့တော့သူတို့ရှိမှာ40လောက်ပဲဖြစ်တယ်။ဆိုသူတို့ဂရင်းတီမြန်တောက်ကြလို့လာမသိဘူးနော်။နောက်ဝိုင်ထဲမှာဝိုင်အနီကဒါပြီးနိုင်လို့ပြောတယ်။နောက်သေးချာချာလက်လက်ဆက်ဆက်ပြင်ထားတဲ့ဒိန်ဂျင်အဲ့သုံးခုကတော့အစာရောဂါပိုးဒါပြီးနိုင်လို့ပြောတယ်။တော့အစာရောဂါပိုးကိုယ်တိုင
ပြီးတော့အစာရင်အနာဖြစ်တယ်အခုကျွန်တော်တို့ပြောနေကြတဲ့အစာရင်အနာဆိုတော့ဘယ်လောက်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့60ရာနဲ့90ရာခန့်ရကနေဖြစ်တယ်တကယ်တော့အစာရင်အနာဆိုတာတကယ်တည်းကချုပ်နာပြောလိုက်တာအစာရင်မှာအနာဖြစ်တာပြီးပြီးဦးသိန်းမှာအနာဖြစ်တာပြီးပြီးအစာရင်ရောင်နာပြီးပြီးကျွန်တော်တို့အစာရင်အနာလို့လူတွေကိုခေါ်လိုက်ကြတာအဲ့တော့60ရာခန့်ကတော့အစာရင်ကိုထိကိုထိပါတယ်အစာရင်ယောဂဘုံဝင်သွားတယ်ဆ
Now the Kariku now by ma. A young in Shamia, the Tanta Ane Yoga, saying a sign yoga boo general, Kubu, your mother, recommended look at it. Now the boo young sign can sell it paper. They go to the Joksia machine, which they are going to do the town, Mama Tiola Bessel, Boo that the Chakula machine, a sign can sell people chance, a young one later. But do they any animal sign can sell, take me shadow. But the sign at the least joy and sign, sickle city. Sign my young tea, city, sipido, boo shy. Pusha, boo delusion, boo like the Trushima sign can sell the Rolly Nether. Umai can sell a Nether. Trushima, then Nazi delusion, Umayo, my young chikuchia. But you delusion, they are my Pumia too, Mabido. But Generalishima, Machina, Machina, Jamie, General Policy, Lemishi, Jim is delusion, a general Tanama, saying we are child of a Mother Nathan, she goes into the Tumin on Sabo Chenyamango. Australia, Runang and Yuma Dama. Do we in a set of them as she did? A sign Ulanyan say, I win got my hajor. Generosia, Louis, seeing Yara, Mother Tazan, Joe, the Gay Yaro, the Gay Tulam is another time, Macala, Chalcel, Shimono. The Biloma, she did a sign, Ulanyan say, I win, let's say, where she did. The Generosima, Luke, policy names of my young Jim is the machine. I'm here long in my way to a little jam as well, she. Now, more lymphoma, a cheap, he might have been subjected. A two more, near the yoga in my
ตุ่ยได้ไอทีบีรู้ก่อนเนาะมาได้ตุ่ยได้ต่อไปบ่มาตุ่ยเลยสุบีตั้วตะเป็ดชิซีนี้เนี่ยบีตั้วตัดเนเรลูนาดิมาได้อสังโยกะปูตุ่ยได้แล้วบลูลูดิก็อสังโยกะปูสิทธิ์ตนเลยบ่เนาะลูดายก็อสังโยกะปูอภิเษกมาแล้วเว้ยสุลูดายเนี่ยเสร็จมะล่ะสุเสร็จมั้ยสุเลยซี้ก็มะเนเราเสร็จตาได้แค่ๆတော့ตรุเราอาจารย์ปีรานี่ก้องนี่เนาะสิทธิ์ไม่ใช่คณะๆสามัจฉีอูสุเลยลูอ่ะสิทธิ์ตนเลยเนาะอนาชื่อเดลูก่อนเนา
ဒီလိုမျိုးအစာရင်ကင်ဆာလို့တန်လျာရှိတယ်။ပိန်သွားတယ်အဲ့လိုလူတွေကစစ်ကိုဆေးရမယ်။မစစ်ဘူးဆိုရင်ဒီဘူးကျွန်တော်တို့မသိနိုင်ဘူး။နောက်ကင်ဆာသာမျိုးလိုက်တော့အစာရင်ကင်ဆာရှိတဲ့လူတွေကအစာရောဂါပိုးပိသားစုတွေကအစာရောဂါပိုးစစ်တင်တယ်။နောက်သူရနေတဲ့ယောဂလူတွေတန်တက်အားနေတဲ့ယောဂလူတွေသွေးမှောက်နေတဲ့ဟာတွေပြီးတွဲနေတဲ့ဟာတွေအဲ့လိုလူတွေကစစ်တင်ပါတယ်။ အစာရောဂါပိုးဘယ်နည်းတွေနဲ့ဆက်မှာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကမှန်မြောင်းကြည့်တယ်မှန်မြောင်းကြည့်တော့အသားသာယူရလို့တယ်နော်မှန်မြောင်းဆိုတာကျွန်တော်တို့ကပမာလို့လူတွေကိုရက်ခေါ်တယ်အန်တိုစကုပ်ပေါ့နော်အန်တိုဆိုတာအတွင်းကိုပြောတာစကုပ်ဆိုတာကြည့်တယ်ဟာပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကပြောတဲ့အခါတချို့ကြလဲမှန်မြောင်းဆိုတာကိုပြောတယ်ဘာဖြစ်လို့မှန်မြောင်းလို့ခေါ်တာတော့မို့နော်ဘာဖြစ်လို့ခေါ်
ตรงกับดองจีบูเลยเนาะตัวจีเดมันยาวอ่ะดีเทคกับจีเดียวเนาะเจนเราจีเดมันยาวอ่ะดีอ่ะแล้วก็จะช่วยอะไรเนยตัวเบี้ยวเลยขาจะเราเสียงวันนี้เดี๋ยวก็จะเราไปเสียอะไรเสียด้วยอันดูสกุบบ้าจีดูมันยาวหนุ่มนั่นไม่ปีเลยเดี๋ยวเนาะมันรู้สิ่งยาวหนุ่มเนี่ยแต่มันรู้สิ่งที่ยาวหนุ่มเนี่ยมันยาวหนุ่มเนี่ยโคตรละอ่ะเจนเราเดี๋ยวมันเบี้ยวเลยเนาะเจนเราเลือกกูมันยาวหนุ่มไปโคตรเลยเดี๋ยวเนาะเจ้ามาว่าตัวอะไ
ကျွန်တော်တို့ကတော့အလွယ်လူပဲခေါ်လိုက်တာပြီးရင်ကျွန်တော်အသာစားစစ်တယ်နောက်တစ်ခါယူရီးယားဘရက်ဒက်ဆိုတာလေမှုတ်ပြီးတော့လေဒီပိုးကိုဆက်နိုင်တယ်စေးတောင်းလေးတောင်းတောက်လိုက်တောက်ပြီးလို့ရှိရင်ခဏနေကြရင်လေမှုတ်ထုတ်လိုက်လေမှုတ်ထုတ်အိတ်ထဲတစ်ခုထည့်ပြီးတော့အဲ့ဒီဟာနေလေဆက်လို့ရတယ်အဲ့တော့အစာရင်မှန်မြောင်းကြည့်ပြီးတော့ဆက်မယ်ဆိုရင်အပြင်မှာတော့တသိန်းလောက်ပုံတော့ဘောနော်
Singapore macam no sejeng nak biar. Terus cenderu ye cemai, cenderu lumiu dek romyar romyar apa no. Tapi terus dekaro sedar solusian, tidak tenam sih. So, no bayar senai dia solusian. Wen ada sen, fikir ni jenis apa senai ni, urine ada senai, si ada senai, no terus ia ada senai. Macam bayar ada secara ada, saya memang yang ni cira secara ada, boleh mulu ya. Tapi cuma ada memang sih, ada sih. Oh, dia begini ni seluruhnya. Mereka mahu ciri aku, no. Tuna itu memang ada. Mereka mahu bahasa, mahu jenis. Jenol itu boleh juga. Boleh mana ada jenis jenis mahu. Tapi jenol lada ada tuna. Jenol baru cikai ni so. Asalnya juga asal. Boleh kuda mahu punya. Kencing apa jenis pihau me. Tujuh bau tak pihau me pihau me. Nanti jenis pihau me. Cion nari pihau me. Pertama tu kita kau kau itu ciri ni. Ciri itu jenol ada ada itu bau. Pertama tu kita kau itu jenol ciri ada. Pada bayi nara, saya buih itu dia mahu naik. Kencing apa jenis pihau me. Tujuh bau tak pihau pihau me. Di bawah yoga dia mahu pihau me. Pertama yoga tiga dia jenol ciri. Tunggu apa ciri ni dulu jenol. Nah lima dan ini dua ini jenis lalu sekali. Nada ku orang sains yoga ku tuh ini Malaysia. Tapi tuh ini masyarakat jenis lalu tak betul nak apa. Tuh ini masih ini, mah tuh itu jenis sains yoga ku pahala bi tuh ini solusinya. Aku lalu tu jenis lalu kuliah masih ni dah lah. Lungai ni nenek kasih dah lah, macam ni. Sains yoga ku putar si tau bi dah mah tuh ini masih ini antibodya nenek di jenis ni. Tapi jenis lalu tuh ini asyik dah hau jenis lalu tuh itu ambil bau. Tapi Jadi siapa ni amir? Jenaruh ni mah, mana yang ni mesiu, di mana dia mesiu? Rasanya no siapa mah mesti naik, selai pun, selai biar tuir sesuai, kubu dia dah cuci. Senai ni ni hari malo, tiga sebiji kuda, bukiri kau malu. Kalau belum ini ni kubu ni pun, kuda ni dekai lelele be, cai ni mesti tau. Bibu si bibu tu mah cai tau, mah bibu tu ni tu ngan ni kani, seni lah tau. Si bibu tu ni jenaruh jenaruh si tu le, si ta apa ni ni, si le ji le, kuna banyak jenaruh si mah tu lo, tau si tu mula ni le kubu. Tak sih dalam tahun lalu sih, jauh juga. Nanti ini dia sulit cruise solution tu jenol dekat jalan cawal lapu. Pemain tu si bua jenol tu tumpan ni jauh lebih kuat. Sorry tahun lalu ni jauh lebih kuat. Si bua lau melu, depan sih jauh. Si orang lau ciri tu dia demi ciri. Si bua tak si demi uye,
ซ้ายซี้ติ้มอยู่บ่เนาะซ้ายซี้ติ้มอยู่มาเซรุจ้าบ่มาอุมีปราโซโหลเลนซูปราโซเปนตูปราโซไอ้อุสุเนี่ยเบซี้เว้ยติ้มตะคู่บ่เนาะเอ้อล่ะเนี่ยตูเนี่ยตึนต่อได้ซ้ายพุทธศรีน่ะมิวบ่ตะบัดซ้าได้สิเปี่ยวป่ะแล้วเราเปี่ยวเลยสุรุษิ 80000 เสียงมันตลอดเมียอ่ะไอ้อัจฉินก็ไม่ใช่อสัญยอกปูกุปิรุษิญปีมามาတော့เนาะตะเกียจปูกุมกุมเปลี่ยนเสียอ่ะปูมกุมยีดูนาเราเปลี่ยนเพียวออกมาปูกุมกุมเปรอเปลี่ยนเสียอ่ะเลยตะลาโบ้เล่าเสียงจะเปลี่ยนเสียอ่ะ